Kedamtang ingdeng pho Karbi Riso Nimso Rong Aje 1979 mate 5th KYF 1979. Lapen ingdeng sirkep Karbi Riso Nimso Rong Aje 1993 mate 9th KYF 1993 ahut keklem kedam kachepaduk abangphu bangphi atum aphan pini Hanjanglangso Dhonsuri aklam along karcho lapen kachikimo amei kapaduk. Karcho lapen kachikimo amei along mephu Chandra Sing Kro pen mei chariponsi pangchengpon lapen Bidya Sing Rongpi pen alohi pachinipon. Alohi sarpo EM Surjya Rongphar pen chetongdun lapen manpeng alohi Richard Tokbi lapen MAC Sangpi Kadom Terangpi, MAC Sorbon Telenga, Mukut Terang Mojadar, Labour Board Chairman, VDC Chairman anparta manpeng kedo kethe keding atum an chetongdun. Kedamtang Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut kachepaduk atum aphan karcho lapen kachikimo apor ahut Rurang Sena Sarpo aphan ta chikimopon. Lapen Chandra Sing Kro arideng pen Karbi Cultural Society alama pangjarpon. Lapen aphi angdeng pho Karbi Riso Nimso Rong Aje 1979 lapen ingdeng sirkep Karbi Riso Nimso Rong Aje 1993 ahut keklem kedam kachepaduk atum aphan memento pajirpon. Karbi Jutang Asong kiri amei ahin pen kachingvai ateng pen kedamtang apor ahut pharo 97 pen pharo 97 Karbi Anglong along along Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dam halabangso ahut tirikam amei along program kachepaduk aphan non kerengbom atum aphan karcho lapen arnam mani plangtang atum aphan an kachikimo. Labangso asai angdeng nelitum vangbom vangbomsi non pini anta nelitum Hanjanglangso along nanglelo. Si Hanjanglangso along abangke pharo 79 aningkan pho angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lapen pharo 79 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lapen hini karcho katalon ahut keklem kedam kachepaduk atum aphan nelitum karcho amei dengponbomlo, klemponbomlo. Si kadokave ladak batai hini pen 73 si aphan nelitum karcho alam ke abang lahenlo, nelitum Karbi Jutang Asong kamatha lahenlo. Je alanglitum nangkabor-idun, alanglitum nangkeklem kachepadukdun ajoinesi non nangkelebom labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje serta archo talon. Lasi labangso asai angdeng abangke nelitum labangso serta karcho katalon abangsi kacherapponlo. Si non an nelitum bang pharo nerkep si abangphu bangphi atum aphan nelitum karcho pen chikimopon. Lasi ning arongpik alam. Si nelitum theklonglo, non abangke alanglitum nelitum aphan nang an nangpidun, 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 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje serta alim karcho katalon pon ahut mesen pen chikimoponji aphan nelitum penang an nangpidun sore longpon. Lapen isi alam kadokave Karbi Anglong aphan kepachini ke lahelo. Ke non nangkeleji labangso serta alim karcho katalon ponji along abangke Karbi akhei ajutang jubat, Karbi akhei anim lokong, Karbi akhei apindeng sumpot, pirthe adang along kosonsi kapachetakdun longji ma, kosonsi ding along kachelongdunji ma, halabangso abangsi nelitum bor-ipon. Laso kabor-ipon angthek abangke lahenlo. Nelitum katiri amei lapen ladak nelitum la karcho amei celebration committee pen meeting non nangkeleji. Nelitum Indian President mane Rashtrapati aphansi alohi chohangponpo. Nelitum non batai isi Rashtrapati pen chetong-etlo. Chetong-et nangli lam chak nangli pinu pen nangli rangli pinu pudun. Laso aphi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang alanglitum sitame nelitum kachiningri ateng pen Bharat a Rashtrapati aphan nangli kachiningri pale-etlo. Isi nang aphansi kevangji aphan abangke 90% abangke nelitum green signal longlo. Lapen anpar sitame ladak Bharat pen chedailok penang an labangso embassy aphan, Lasi embassy aphan nelitum non an penang an embassy aphan nelitum pado. Penang an embassy aphan nelitum pado. Lasi kevang kelang apor ho klardak pen labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje si atum ta ketalon ponji ahut kosonsi keklem ponji ma. Kadokave Karbi arat atum apiji suri nangponji aphansi neli Karbi Anglong Asong Amei ahin pen ke keningje padi.